Hello everyone, apni khan sob ke Isor morom aro Teens Series Part 3 de apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji la topic bi bishi interesting hobole ase. Ami khan la family members, Jimin Christmas Girl, tai pra hudia la question tu hi ase. Tai pra koa tu hoile, "My parents said that I can't listen to the songs other than Christian songs." Mane Christians khan to khali gospel la gana hi hunibole lage naki, eneka hudi ase. Should Christian listen to secular music? Etu la question de moi laga views nidia age de tinta important points moi share kuribole mon ase. Aro video laga last part de moi laga views ki ase, etu moi share kuribo. Ami khan Christians khan secular music khan to hunibo na nai, eneka question khan kitiaba ami khan la mon de ahi time de, moi etia share kuribole thaka point tinta to, etu tinta hoile bi ami khan mon de rakhile, mane ami khan pra etu tinta points to hoile bi consider kuribo parile, ami khan karne bishi bhal hobo naki, eneka moi la bhabna ase. Point number 1, when we listen to any music, first it is better to know the lyric. Mane ami khan ki ki gana hunile bi, first etu gana de ki ki likhi na ase, etu gana para ki koi ase, etu janile ami khan karne bishi bhal hobo. Mane etu gana para Isor ke glorify kuri ase na, na devil ke glorify kuri ase na, na neutral lyric music ekta ase, etu ami khan jani lobo ase. Neutral music koile to, like, gana kunuba to hoile directly Isor ke praise kura la gana bi nohobo, nohoile bi devil ke praise kura la gana bi nohobo. Kunuba gana to hoile any positive message thaka laga gana khan bi thake, secular gana hoile bi. So etu khan ke ami khan, moi para to neutral lyric or neutral music eneka koi. So etu tinta category to ami khan janile bhal hobo. Point number 2, know the intention of the music. Mane gana kunuba tu hoile to jani jani na tai khan etu illicit sex relationship promote kura, nohoile bi drugs, alcohol khan promote kura, nohoile bi violence promote kura, nohoile bi maiki khan ke etu sex la idol nishina promote kura la gana khan bi bishi ase. So ami khan gana khan huni time te ki gana para ki promote kuri ase, etu bi ami khan etu la knowledge to thakile ami khan karne bishi bhal hobo. Aro point number 3, is any secular music hindering my spiritual growth? Mane apni secular music kunuba huni kena etu gana para apni laga lifestyle pura to negatively impact kuri ase na nokore? Like apni khota kura laga style, apni dressing style, apni kha loa style, aro apni bhabna kura laga, apni manu ke treat kura laga, aro apni la prayer life khan to negatively bia para etu gana para apni ke control kuri ase na nokore, etu khan bi apni janibo parile bishi bhal ase. Aro apni secular gana khan huna para moi etia koa laga tinta points te ekta hoile bi apni logote negatively etu para impact kuri thakise eneka koile to, moi laga advice to hoile apni etu gana to nuhunile apni karne bishi bhal hobo naki, eneka moi laga bhabna ase. God loves music. Isor para bi music to bhal lage. Psalms number 96 verse 1 to purile, "Sing to the Lord a new song, sing to the Lord all the earth." Isor ke bi gana nutun, etu bi gana bi nutun, Isor ke hunai dibi, eneka etu Bible te bi koi na ase. Music bi Isor para bana laga ase. Ami khan ke enjoy kuribo dibo karne music bi Isor para bana laga ase. Hoile bi etu same music bi ami khan misuse kuribole chance bishi ase. Just like ami khan sex, money, wine khan misuse kura nishina, music bi ekdam powerful ase, aro etu misuse kuribole chance bi bishi ase. Etu karne Bible te bi 1 John chapter 2 verse 15 to 17 te eneka koi na ase, "Do not love the world or anything in the world. The lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life." Etu karne ami khan ketia music la khota kuribo, etu time te ami khan para etu music to ami khan misuse kuri ase na nokore, etu bi ami khan bhal para bhabna kuribole lage. Lastly, Christians khan secular gana hunibo na nai? Dunia te gana sob to hoile gospel la gana hi hobo lage, enia bi nohoi. Aro secular la gana sob para aro evil nohole bia hi promote kore, enika bi nohoi. Secular la gana hoile bi, gana kunuba to hoile tai khan directly Isor laga naam aro Bible verse khan use nokurile bi, tai khan la intention to hoile to to spread love, peace, aro forgiveness, aro to build relationship, aro kunuba to educational music, aro kunuba to fighting against corruption music, aro kunuba to hoile society te positive changes anibo karne bana la music khan bi bishi ase. Etu karne moi la opinion te moi tinta points ami dibole mon ase. Point number 1, Christians khan to secular gana nohunibole lage enika koi thakile, iman tak to nokoile bi bhal hobo naki, etu to olop bishi hoi jaise naki, enika moi laga bhabna ase. Point number 2, Christians khan secular music khan hunia to pap to nohoi, sin to nohoi. Hoile bi ami khan biswasi manu ekta hoise eneka koile to First Corinthians chapter 10 verse 31 te koa nishina ami khan ki ki khaile bi aro ami khan ki ki kurile bi sob to Isor ke glorify kuribo karne kuribi eneka koa nishina music bi etu la category te ahi jai. Etu karne apni ki music huni ase aro etu music pra Isor ke glorify kuri ase na Isor ke hasai di ase, etu apni distinguish kuribo parile bishi bhal ase. Etu karne apni etia growing stage, young stage te ase eneka koile to apni laga baba ama para nohole bi kokai didi khan para apni ke ki koi ase etu hunile bi bishi bhal ase. Hoile bi aro parents khan para bi Bible laga naam dhuri kena bacha khan ke bui khilabole try kura to etu bi galti ase. Aro point number 3, secular gana khan hunia to sin, pap nohoi eneka koile bi apni kineka gana huni ase, ki laga type khan gana khan huni ase, etu gana khan para apni laga lifestyle aro apni laga spiritual life to impact kuribole hi ase. Etu karne Ephesians chapter 5 verse 19 te apni nijor ke spiritually encourage kuribo karne aro dusra manu ke bi Isor la naam para tahan ke encourage kuribo karne apni para tak etu hymns khan nohole bi psalms aro spiritual songs khan to apni use kuribi, hunibi, nohole bi kuribi eneka etu Bible verse te likhi na ase. Apni to Christian ase aro apni to music lover ekta ase eneka koile to apni to secular gana nuhunibi eneka to nokobo. Hoile bi apni to Isor laga osor te jabo karne aro Isor laga morom to bishi janibo karne aro apni la life pra Isor ke glorify kuribo karne etu music, gospel music bi bishi important ase. Kile mane music to hoile ekdom takot thakia laga hatiyar ekta ase, very powerful weapon. Etu music la takot to hoile to sex, money aro wine power etu logote eki ase. Apni music to bhal para use kurise eneka koile to apni karne blessings hi hobo. Hoile bi apni etu music to misuse kurile etu music pra apni laga life to jamila kuri dibo. Etu karne morom youth khan, apni music lover ekta ase eneka koile to apni laga life te Isor ke glorify kure laga music kunuba apni pai kena apni etu music khan hunibo karne moi apni karne pray kuri ase. Thank you so much for listening. Aro ami khan jaldi notun video ekta te aro log pabo. Till then, bye, take care and God bless you all. Amen.